Hey, my country people, Yul Edochie and him wife Juju Austin, e don break table again o. Dem don come throway one ogbonge picture of his second son wey he with Juju Austin born together. The worst part of it, when e come make online in-laws dey hala, e come carry him papa name, Pete Edochie, him name gon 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 gon. Una know Odogwu Pete Edochie name, na him carry give this him fine pikin o. Him tell us say na him first year birthday na him dey celebrate. My correct people, as me and una dey talk so, social media is on fire. I throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I don carry another ogbonge gist come for una. My name na Lady G. If today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg no forget to subscribe and click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct, correct people. Former presidential aspirant, skit maker, and Daddy G.O. and Mommy G.O., Juju Austin, don come break table again. According to them, they come post this ogbonge fine picture of this their second pikin wey dem get together. Then they come caption am like this, so e come say, "It's time to grant the world the privilege to meet our son." From Isi Emily Ojofo Ijele, Isi Emily at Judy Austin 1. His name is Pete Ndubisi Yul Edochie. Named after his two grandfather. Rejoice with us as he turn 1 year old. Happy birthday, son. You shall be 10 times greater than your parents. May God lead you always, and may your ancestors stand by you solidly. Hey! Juju Austin mean business, so Yul Edochie don land for where e no know. I no sure say this one go fit come back home again o. No, Yul Edochie don go far. I no sure say this one go fit come back home again. So those of una wey dey pray say make their union, make the thing scatter, say na inside bottle na im dem lock Yul Edochie put, say make e eye clear one day, make e come back home so that him with Queen May go reconcile again. Abeg, e be like say una go change una prayer points, because the Yul wey me I dey see so, this one don tanda for inside bottle. I no sure say e go comot for there again. No wonder this man don get another family kampe kampe. I no sure say this one dey come again o. No be that one be the thing wey e dey worry online in-laws now o. The koko wey e dey worry them now be say, why e come carry e papa name gon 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 gon, Pete Edochie, na im carry give the pikin? Abi e get wetin these people no dey tell us, my people? Na so another amebo dey come from amebo headquarter. Dem dey tell us now say even the Juju Austin, say e still carry another one for belle, say she still dey expect another pikin o, my people. We never know whether na twins e go be, or whether na triplet, or whether na one o, or whether na boy, or whether na girl. Hey, hey, she wan rush the thing sharp sharp, no time. E wan block road totally, my people. Abeg, una sef go talk this matter how e be o. I no sure say this man dey come back home again o. All those hope and prayers wey we dey pray, I think it's high time now that we need to hands up for this matter. Some online in-laws now sef, dem dey vex. Dem talk say why e come be say na im papa name gon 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 na im carry go give pikin wey e born with Judy Austin, because dem say Judy Austin na side chick. So wetin come make am come carry im papa name gon gon? Na im papa now. Na im papa. See am, eh? Sometimes wetin we dey see for social media, most of us, we dey dey carried away. No be everything wey dem come post for us for social media, no be we go dey just believe like that. Na the thing wey dem want make we see, na we dey see. The thing wey make online in-laws now, some of them dey vex now say before go come carry Sir Pete Edochie name carry give that e pikin so, e say na im be say this family don accept Juju Austin. Who tell una say dem no accept her before? Don't let social media deceive una. I understand. Na because Sir Pete Edochie come make one interview say all this kasala wey e come scatter their marriage so, say na Yul Edochie hand na the thing for come. Say May no get one problem at all. In short, e tell us say na May na im be the backbone wey this Yul Daddy G.O take stand that time, that time. So wetin make am come treat the woman like that, nobody know. My correct, correct people. E come even still talk say that Queen May, say sense finish her head. She get business ideas and many, many things wey she don take hand touch, and she no dey bring herself come out. Because of that interview, people sef come dey carried away say, ah, na im be say the family dem no like Juju Austin. Na this one na dem just like. Forget story o, because this thing be like say dem sit down dey plan am. Before Yul Edochie go come carry papa name, come carry am give im pikin, na special arrangement. How una take know say no be dem with the family, no be dem plan am? How una take know? If dem come social media come tell us another thing, then una go just think say na so na im just be. You wey me I dey see so, I no sure say this one go fit come back home o, the way we be dey hope. Even though say e come back to that marriage, the thing no fit be as e be before o. And May on her own side, the way me I dey see her now, her eye don tear reach back o. I no sure say May get intention to even return back to this man if the opportunity come. I no sure, because una see May now, the difference is clear. See the way wey she dey shine, see connection left and right. Una think say, apart from, make we comot Juju Austin for inside o, ehen. If una think say May go feel like to come back to this her husband, just drop your opinion for the comment section, because the May wey me I dey see so, the opportunities wey she get, wey she no ever get before for life, I no sure say e go hard for her to come back to this man. And this man now, na see as e just dey throw away the thing pure, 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 pure. Na so e dey born every year. Na e be like say na every year na dem dey born. When they carry the matter go court that day, the man wan tell us, this Daddy G.O stroke presidential aspirant, I no know which one I go call am for inside. He don give him name, himself plenty name. He talk say him with Juju Austin say na skit maker na im dem be, nothing more. Say na skit na im dem dey create. Una see am, these people, na content na im dem dey create for everybody. He say na just skit maker na im dem be o, nothing more than that. Meanwhile, dem don get two children for inside the skit wey dem dey play, and we even hear say number three dey on the way. This life fear some men o. And this same man now, we dey hear say dem say make he share garri, make he come sign the paper wey dem go take share garri. This man say he no dey share garri. He wan put leg for here, he wan put leg for here. He want to eat his cake and have it at the same time. Una no see some men, they will stain your white. Open your eye, open your eye like Awilo sharp sharp. Even though say the family of Yul come dey talk say dem no support am, e no get as e go be, dem go still get one way or the other wey dem go take support am. That is the truth. There is no way, there is nothing wey e go happen between husband and wife, no matter wetin happen, wey e cause wahala for their marriage, wey you go tell me say the family of that man, na you dem go come like pass their pikin. Dem fit take style style do like say dem support you, but deep down in them, they will still stand with this their son. Wetin go make am come carry papa name give the pikin? Na special arrangement now. Na im papa, e get right to carry papa name give any of im pikin. To tell you the bond wey him with im papa get, na im make am come name im pikin after im own papa. The one wey Queen May born for am, e no name any of dem papa name o, but e carry the one wey e be papa name, carry am give woman wey be side chick before automatically dem talk say una hide go marry. You go see the connections dey for there now, my correct, correct people. Abeg, make I drop some comment for una, make una see some people wey dey talk say, why you go carry the name go give, im papa name go give side chick pikin? Una never see dey reason this thing the way me I dey reason am o. Me, I no sure say this thing go work again o. E no get any prayer wey go fit change am again o. This guy don go o. This Daddy G.O, e don go, e don go for good o. There is no coming back o. Hey, hey, hey. Judy Austin mean business o. E don throway two boys for ground. Una know African men na the way they take carry boy matter for head. E don knack two boys for ground. No wonder sef, the man sef no even too feel am when he lost the other pikin. The first son, e no too feel am because e feel say somebody don replace am now. Because Juju Austin even take style talk am say dem don replace am, something like that. See how some online in-laws take react for inside o. Dem talk say, why go carry papa name give side chick pikin? One come talk say, it's the audacity for me. How dare you name him Pete? Peter. Hey, hey. Make una see gbege o. This online in-law, some of them come dey do too much. Na you go tell person who you go carry papa name give. Hey, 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 opportunity. My correct people, make I drop another one for una sef. Make una sef see, listen to this thing. Say make una sef still talk am for the comment section how una see am, how una think am. Another one come talk say she just want to belong to that family by force. I no agree with that one. Say Juju Austin wan belong to that family by force. These people go come show us one thing for social media. For ground, when dem don comot camera, una know wetin dey happen for ground. Don't be deceived, my correct, correct people. Forget story. Na so I don see many gist. Dem talk say the papa no gree celebrate you birthday, and the papa no gree do this one. The papa no want Judy. He no want this. The papa want am. Then another one come talk say, Pet, you don suffer. Why not name him only your name if you think you are a hero and worthy of emulation? Now another person come talk say, at least no be your papa name be Pet. So rest. So make una no take this thing personal. Before you go carry papa name give am, he say no be only even him papa, he say the grandpapa name wey dem dey call Ndubisi and the other one, the person wey he born Pete Edochie name and Pete Edochie himself name, na the two name na he carry give this pikin. That to tell you say the pikin dey special to them, na special pikin, and na with special arrangement. Maybe nobody don carry that name for the family. Before dem carry that name give that pikin, na dem know wetin make dem give am that name. So my correct, correct people, na as dem take drop am for us, I know say plenty, plenty talk go follow this matter for this kind picture wey he come post. So make una just wish this fine pikin happy birthday. Despite anything wey e be say don happen, this pikin no deserve make anybody drag am o. Abeg, I no dey entertain to drag small pikin for my page. Wish am happy birthday or waka pass. Ehen, or give your opinion, wetin you think. For person to come dey call pikin name wey no be him name, I no like am. Abeg, I take God beg una o. So na as dem take drop am for us, na so I come still take drop am for una. I go still give una update because we dey hear other news concerning this picture wey he just post so, which I no fit post am for here because I no want make this video too long. So wetin una think about all these things? Dem say the name wey he give am o, he no suppose give am that name, and dem talk say Juju Austin sef even dey expect baby number 3. With all this one now, una still dey pray make May and you, make dem still reconcile, make dem come back. So what are your thoughts, my correct, correct people? I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe and click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my gist. And those of una wey don already subscribe to this my channel, wey dey support me, God go bless una for me plenty, plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.